Go, go. You too talk. Ah, ah. But na true I talk na. Shut up! Radio without battery. Na bad thing if person talk true. Ah, you get man? Her pikin no get man. She no get man. Nobody for this house get man. She dey promise people say she go give them man. Ah, you never hear say charity begins from home. Shut up! Shut up! Ta, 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 ta. Since your mouth dey run like typewriter. If person insult me because say I be small pikin, e go collect o. Ndidi, who go collect? I no dey call your name. I say if person. Ndidi, if you think say your head no correct, me sef, my own sef no correct. Eh? Your grandmother don jogodo, your great grandmother don go haywire. So this one now wey you dey show, eh, na imitation. Na imitation na be so, because you inherit am from us sef wey get the original. Wetin dey worry you? I don hear. I don surrender. No do. You buy the chewing gum. Which chewing gum? Chewing gum na, you know say chewing gum na my own morale. Na im dey ginger me, na you know. You go first go talk sorry. Talk sorry. Oya, sorry. Give me the chewing gum. Which chewing gum? No be only me you go tell sorry o. You go go meet your great grandma for outside, go tell am sorry. Eh? Why she dey, you no fit get respect for your elder? I don hear now. Oya, give me the chewing gum. I say I no dey see the chewing gum. Make you know say I buy am. See am. See am. You dey see the chewing gum? I buy am. So you must go talk sorry first. I don hear na. I go tell am. Give me, make I chew. Na because of this chewing gum o. If no be say I see this chewing gum, I no go go anywhere. Where she dey sef? One week, one trouble. Agaghị m anwụ, aga m adị ndụ wee kpere Chukwu. Thank God, so eye no dey kill. Ndidiamaka, I hope no be me you dey sing that yeye song for with that kind frog voice. Why I go sing for you? You pay me? Abi you no know how much dem dey pay Davido? So for your mind, then you be Davido. Ha, I great pass Davido. Davido don suffer. Say you get spiritual eyes, you don see am tey tey. Shut up your mouth! Shut up! Ọkwa m bụọ ọkpọ kịta. Nwa aka suchie gị ọnụ. Coconut head. See who dey compare herself with Davido. Your mama no train you. I go see my friend. Again. Ọzọkwa kwe? Na so you go see friend, see friend, see friend o. The next thing, we see pikin. Na make I no talk. Now you don start again. No. You don go dey see friend, see friend. Very soon now, another pikin go show. No be for this house o. No be for this house o, because anybody wey born again for this house, e go carry that child, go build her own house, go stay there. Because this house, make e no go be say e go turn to dumping ground for anybody wey get child. Big him. No. This one wey dem drop here don be pain in my heart. Make una no dey talk this thing o. Ndidi dey here o. Uh-uh. I no be person. Shush. I wan introduce my man to una. It's again. You see? Man. You talk man. Talk man. He's talking marriage. He's not, he's talking marriage. You for quick talk am na. I hope say you fine o. Fine na fine man. Ah, Mama. Fine man. Very correct. Sweet guy. If you see, chocolate skin, fine eyes, white. Hey, shut up, shut up. Chocolate skin and another one go chop. Na him be this side one dey chop. I go begin chop the eye, chop the chocolate. Abi? Nonsense. See, when I say I hope say man be fine man, you suppose know wetin I mean. Na whether him pocket fine, na I dey talk. Mama, but he's okay now. At least he has a car. You get car? No be gura gura. No be agba ota mori. Mama, if you see the car, fine car, very clean. Eh. Hey! We go manage that one. Say you don pass now. Make you come. We dey ready. Mama, na the kind thing wey you dey like. You no dey see, you no dey like am. Ah, Mama, this one sweet me, I swear. Eh, now you come. Which day dem dey come? Tomorrow. Hey, long, ozugbo, ozugbo. Him don pass exam o. Uh-huh. Pass the test. This one serious o. Ihe dị mma. Oh my God. Ihe dị mma. Oh, ihe dị mma na-eme ego. Hey! At least when make one person marry comot. Oh, abeg, abeg, make una wait. My ears dey pain me. Shut up your mouth! You wey dey You be winch. Our ear no pain us. With this your useless. You be winch? Eh? Nne ya azụ azụ. Your mama no train you. See your head. You train him mama. You no train me na. Anyway, sha, make him dey come. Bring the ogbonge car. Na be say time wey me I go learn to drive, you don dey come. Hey! Mama, talk us one person car o. You go pay o. You go buy am. Person buy am. No be like you go try na. Since you wan spoil the better thing wey God wan bring. You say, eh? Na dey come tomorrow. She go go my aunty house go stay. Or if you no go, we go tie you for backyard. You no get sense. Cover your mouth, make you no talk. Because if you tie am there, you go still dey there dey shout.